Hello, bwakire? Naki ore? Mhm. Eh, manya nachete igoro. Mm. Aye nore nyuma. Mhm. Okay. Eh, noe ninche naro. Mhm. Aa nkera nare korakoboria gose nore nimaye gocha ndete inche ngokwana. Mhm. Ah, sawa bono. Aye egento ogokora, nganye nganye saii. Uh-uh, nkera natete go confirm gose nore kwana. Bono gokwania omonto ombuya. After good morning nigo kwamotextete on top of Kende that. message inche imbe inche namotomerete. Igo chimessage chiria naroche Chiri chi. omotexteti ati mambo uko aje ati nakumiss ati niko na feelings zako. Hizo zilikuwa story gani? Unajua usifikirie sijui. Na for information mwaka kata kombisa kende gionsi. Hmm. Naende notema ati sijui akae na wewe hawezi. Kwanza obu nobosoku. Igo Kwanza kwani- wewe ni anti yangu. Acha acha kubishana na mtoto wako. Okere message agogotomera. Eh, Natomera ende yonsi na mama mwabo amotebi Eh. inchu ogocha agogotomera. lazima anitumie. Hey, gore ndi mumura ki type ki oyo That's okabwate. because he's my man. Your man. Yeah, my man. Kumeti bono obwate your Eh, man. hata wende huko nje saka wako. Hmm. Aye nanti yane. Lakini mogako. Togera nsaria maskani. Hmm. Na mimi ureact vibaya sana. Hmm. Ngosaria maskani ngotiringe bobe. Ontiringe. Eh. Inche. Amaskani ngosari ngotiringe bobe. Ndigereria aye buya nontiringe. Rora buna ore. Naki inde? Ase eng'encho ndoche tore ng'ai. Ng'ora buna oyo. Aye nomwana omanyete ase inde timwenyeti korokania nanti namasikani akogera. Hmm. Bono gwachire an extra mile mogaka otaete. Ee nere Acha ntaete. nikuambie mogaka umpati. Nomanyete bo? Umpati. Na hata dealing na watu kama wewe. Ana deal na na watu kama Kama nani? mimi. Hmm. The likes of me. Wow. Eh. Enyewe ni karembo. Eh. Mm. Na mtu angaliangi outside beauty. Mhm. Hata Inner venye beauty. umedress, eh, inner beauty. Wow. That's good for Ati, you. ati niko na feelings zako ngenge. Kwani wewe ni ama? Aliniambia feelings za Kwani nini? evide- kwani te evidence Hata yo kwanza, kanta hata kwanza aliniambia you have bad manners. Hmm. Eh, Alinijulia wapi? Jiheshimu. Ujiheshimu. You are my aunt lakini acha tu heshima ikae. Nare gocha kugotiringa nsabo bepi. Lakini akoboriga inche naye ng'ora Kugotiringa. atiringa oyonde. Try me. I try. Hii ni last warning. Next time jaribu. Kumeti obwate boyfriend. Kwanza oyo tari boyfriend, oyo ni mama. Naki toragambe egento na ndacha gotebia. Eh? So unajivunia pe, kuna boyfriend mugaka ona ng'a inche tararia. Abwate obomama obonge. Kwanza obwenerete komoroka girlfriend, your bestie, ati boyfriend. Umemaliza kuongea? Eh, nakorire. Unaona huo umama ndio niliona. Hmm. Huu umama ndio wangu. Na wewe utafute umama wako. Ayuoka, Mobisa and you forever And ever. Amen ng'ai kwaritiga erinde amasabo aike Sasa Nyasaye. natete ongorere. Genda aye, eh, genda orore omwana, inche tiga aminyoke, chinsa chia amarogoba iga, ngokorikera nde emesmesi, erindeeee oche opike ebinto, ebinto togokora bie chiribu orenge shopping. Saba. Saba? Eh. Kwang'a. Gaki saba, bono ango tari ne chibese, ekero ore chibesa ancha kominyoka. Karancha naye iga. Ah ibere yaya. Nkoira naende nkore ebia mia mbili. Inche nomonto ibere. Ah, ero ibere teiyo, tiga chigende naende. Sawa, abwo gwakwanire. Ebesa ninche. Tira bono nko- nkorigereria ndore ng'a igo nanyo nchorete buya gose nkorete mistake. Gaki otakoenda ah, eki bono naye. Yes. Genda inche netuki nkorosia. Ah, yes. Ontige, mwensi ngokora delete. Tingogotigera mosacha onde aro. Nigo gose oranyore igo nasebetie naende eng'ao ekagenda ase mokeire omong'ao, gaki omonene. Bwairire buya baba, mbuya tore omwana one. Inche nkorokwa Bonareri. Narete esukuru narora ntare omosani oye twasomete amo. Igo baba mbuya karibu. Asante. Eh, karibu. Bono noo abana abwo noo bono bare moino iga abwo, bakona kogochia amatangaso. Igo Eh baba. Sawa, naende nigo okomoanchera. Eh, ogwateba mwasomete nere, eh igo mwakorire gose naende esukuru nkoigorwa ere naende moche mogende? Inche tindakora. Oo. Iga ekororekana gose na assignment mokoroka bono mokaire gose mbitabu gwacha koboria oyio mokare gosoma komo? Aa nacheti komokwania. Okay, bono rende tiga nkomorangeria, Nyanchama! Inchuo ango baba, inchuo bono omwana one. Mama naki kware goteba? Nakorangeirie omwana one, pole rende ase okobatista abwo ase omonto. Ah, to nini konyora kwanza nakorire eki nare gokora. Amato konya mwakorire kobochigwa news. Eh. Bono omogeni oyo achire, Eh. ee bono rende gontebia ng'a mware gosoma esukuru eyemo. Tware gosoma nere. Aya. Ndasomete nere. Eplan ere nabwate bono, I think you're very delicate sana. What if nkorigia abamura baria, later on bache babwatwe for committing those crimes naplanete. Bakobwatwa si at last watasema ni mimi nimewatuma and I'll be in danger. Well, I think I need to abolish this plan. Nikiona I'll come up with a new idea. I think this is good thinking. A new idea. Dear. Tari ndatemu nani. Oo. Bono tachieti kombeka ng'a ndateme gose enyancha amo, naki kiagera nakorangeria baba one. Toigweti mbono rende atebire ng'a ndateme, tiga kwoboa ng'aki bono baba ore omwoba iga. Iga iga nase abanto gwacha tiga koba omwoba igo. Sawa. Ee baba tiga kwoboa, ee torochi are omwoba. Nabo akoboa ase atamanyete Yaya gaki anywe. rende tiga bono ngotebi baba one. Omanyete are gocha imbe timogwere kamu, nari rende bare are gotwara obwoba, lakini gose bono baba, twakwanire naye buya omwana one gwantebirie oyo mware gosoma komo, naende tiga kwoboa karibu, eh, igo gwateba ndatemo, tiga ndarora ndangerire ratemo oyio, egere rende bakwane nere. Bakong'u mbuya mama. Eh, inche bono isaranse baba.